peristiwa-peristiwa besar. Di antaranya adalah Fathu Makkah, berlaku di bulan Ramadan pada tahun ke-8 daripada hijrahnya Rasulullah SAW. Tahun ke-8 baginda keluar daripada Madinah, dan kota Mekah diserahkan atau jatuh ke tangan kaum muslimin tanpa berlaku perlawanan yang besar. Di antara peristiwa besar yang berlaku di bulan Ramadan juga adalah peperangan Badar. Peperangan Badar juga berlaku di bulan Ramadan. Kaum muslimin berperang dalam keadaan mereka berpuasa. Karena turunnya ayat puasa pada tahun kedua, sebulan lebih kurang sebelum Ramadan, bukan bulan Sya'ban atau di penghujung bulan Rajab. Turun firman Allah yang mewajibkan berpuasa. Di antara peristiwa juga yang berlaku di bulan Ramadan adalah wafatnya Siti Khadijah radhiyallahu anha, dan juga syahidnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib juga di bulan Ramadan, melakukan salat subuh dan dipukul oleh seorang yang dikatakan oleh Nabi SAW asygal awwalin wal akhirin, orang yang paling celaka di antara umat-umat yang terdahulu dan yang akan datang adalah dua orang. Yang pertama, yang menyembelih unta Nabi Saleh. Yang kedua, yang memukul engkau. Yang memukul kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dipegang ubun-ubunnya dan darah itu akan membasahi janggutmu. Demikian kata baginda Rasulullah SAW, dan itu dilakukan oleh seorang bernama Abdurrahman bin Muljim. Di antaranya adalah wafatnya Siti Khadijah pada tahun ke-10 dari kenabian Nabi Muhammad SAW. yakni mendapati Rasulullah menjadi Nabi 10 tahun. Dan mendapati Rasulullah sebelum menjadi Nabi lebih kurang dalam 15 tahun. yakni total hidup bersama dengan Rasulullah lebih kurang 25 tahun. Siti Khadijah kahwin bersama dengan Rasulullah usianya Nabi 25 masa itu. Dan Siti Khadijah sudah berusia 40. Setelah 15 tahun berkahwin, Nabi diangkat menjadi Nabi di usia 40 tahun. Siti Khadijah waktu itu umurnya sudah 55 tahun. 55 tahun. Kemudian Nabi menjadi Nabi selama 10 tahun di Mekah. Siti Khadijah wafat. Jadi mendapati Nabi menjadi Nabi itu selama 10 tahun, sebelum menjadi Nabi selama 15 tahun. Jadi total bersama dengan Rasulullah dalam kehidupan rumah tangga 25 tahun. Dalam mendapati Rasulullah selama 25 tahun, satu keberuntungan yang amat luar biasa didapat oleh Siti Khadijah bersama dengan Rasulullah. Keadaannya bersama dengan Rasulullah setelah menjadi Nabi itu berbeza keadaannya dengan Rasulullah sebelum menjadi Nabi. Sebelum menjadi Nabi, melihat seorang insan yang luar biasa sebagai seorang lelaki. Dari segi jujurnya, dari segi kepribadiannya, dari segi jiwanya, dari segi akhlaknya, yang menarik perhatian Siti Khadijah. Sudah pun menarik perhatian Siti Khadijah sebelum menikah lagi dengan Rasulullah SAW, setelah mendengar daripada mulut orang tentang Rasulullah. Khususnya Maisarah, pembantunya, yang menceritakan tentang Rasulullah SAW, jujurnya, amanahnya, persahabatannya selama perjalanan bersama Maisarah. Maisarah ini nama laki-laki ya.
yang disuruh oleh Siti Khadijah untuk temankan Rasulullah menjual barangan perniagaan Siti Khadijah. Siti Khadijah seorang seorang yang memiliki perniagaan yang maju. Hanya beliau tidak langsung berniaga dengan sesiapa, tapi menyuruh orang dan dibayar. Di antaranya adalah Rasulullah SAW. Mendengar daripada Maisarah tentang Rasulullah, tentang akhlaknya, maka menarik perhatian Siti Khadijah, yang akhirnya melalui seseorang untuk diatur pertemuan dan diatur perkawinan. Dan waktu itu yang menengahi atau yang merisik Siti Khadijah adalah pak saudara Nabi, yaitu Abu Talib. Singkat cerita, perkawinan itu sudah berlangsung, maka semakin dekatlah Siti Khadijah mengenali Rasulullah SAW, yang sebelumnya mendengar tentang Rasulullah, akhlaknya, amanahnya, jujurnya itu daripada mulut orang, kali ini melihat yang luar biasa setelah berkahwin. Perhatiannya, kasih sayangnya, tanggung jawabnya, yang selama 15 tahun hidup dengan Rasulullah tidak pernah didengari pertelingkahan, tidak pernah didengari permasalahan yang rumit dalam kehidupan rumah tangga yang biasanya timbul di setiap rumah tangga, perkara-perkara yang mencabar pasangan suami istri. Mula daripada beliau diangkat menjadi nabi, selama yang dikenali oleh Siti Khadijah tentang Rasulullah sebelum menjadi nabi, melihat keadaan Rasulullah SAW menjadi nabi yang amat luar biasa lagi. Dibaca, disusun pemahaman oleh Siti Khadijah apa yang beliau faham tentang Rasulullah sebelum menjadi nabi, itu diterjemahkan, diceritakan tentang Rasulullah setelah menjadi nabi. Ketika menerima wahyu pertama, Iqra, kemudian baginda itu menggigil. Setelah menerima wahyu, kembali ke rumah Siti Khadijah dalam keadaan menggigil tubuh badannya. Zammiluni, zammulini, selimuti aku, kata Rasulullah. Maka diselimuti oleh Siti Khadijah. Dalam keadaan diselimuti, Nabi menceritakan apa yang berlaku di Gua Hira ketika menerima wahyu. Maka baginda Rasulullah waktu itu tertanya-tanya apa yang sedang berlaku. Adakah perkara yang baik akan didapat oleh beliau atau perkara yang sebaliknya? Karena hal itu adalah pertama kali berlaku kepada Nabi. Jadi ingin tahu apa yang berlaku ini. Maka Siti Khadijah mengatakan, wallahi la yukhzikallahu abada. Demi Allah, Allah tak akan buat benda yang tak elok pada engkau. Katanya Siti Khadijah, tak mungkin Allah akan buat benda yang tak elok. Apa sebab? Kalau engkau adalah orang yang jujur, engkau adalah orang yang suka tolong orang, engkau adalah orang yang suka layan kepada tetamu, engkau yang berdepan dengan segala kerumitan yang ada di tengah-tengah masyarakat, engkau berada di hadapan. Semua benda ini engkau adalah orang yang menyambung tali silaturahim. Yakni disebutkan satu demi satu akhlaknya Nabi sebelum menjadi Nabi lagi. Itu kan baru diangkat menjadi Nabi, lalu cerita kepada Siti Khadijah. Siti Khadijah cerita, bagi kita engkau bukan orang jahat, engkau bukan orang tak betul. Engkau jujur, tolong orang, layan tamu, berhadapan dengan muskilah engkau membantu, suka menyambung tali silaturahim. Jadi penilaian Siti Khadijah itu kepada Nabi sebelum lagi Nabi diangkat menjadi Nabi, diungkapkan oleh Siti Khadijah tentang kepribadian yang cukup mulia pada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jika itu kepribadian Nabi yang dinilai oleh Siti Khadijah sebelum menjadi Nabi, maka kepribadiannya setelah menjadi Nabi, siapa yang boleh mengungkapkan lagi keindahan tersebut? Sehingga ketika ditanyakan kepada Siti Aisyah,
tentang Siti Aisyah pernah ditanya, katanya setelah wafatnya Rasulullah, katanya apa yang dalam kehidupan dengan Rasulullah, Siti Aisyah lebih kurang mungkin dalam 10 tahun, mungkin juga 10 tahun hidup bersama dengan Rasulullah. Istri yang paling lama hidup bersama dengan Rasulullah Siti Khadijah. Istri yang mendapati Nabi sebelum menjadi Nabi dan setelah menjadi Nabi hanya Siti Khadijah. Yang lainnya mendapati Nabi, berkahwin dengan Nabi setelah Nabi diangkat menjadi Nabi. Jadi Siti Khadijah ini yang istimewa daripada yang lainnya. Kata Siti Aisyah ketika ditanya, selama hidup dengan Rasulullah, yakni 10 tahun itu, apa yang paling menakjubkan pada akhlaknya Nabi? Selama 10 tahun itu apa yang paling menarik perhatian? Tentunya seorang itu dalam kehidupan rumah tangga itu masing-masing menilai. Suami itu menilai kepada istri, istri pun menilai kepada suami, dan mesti ada peristiwa-peristiwa yang menarik perhatian satu dengan yang lain sehingga diingati. Tentunya orang itu dalam hidup sekian lama mestilah ada ijabiat, salbiat, yani ada yang positif, ada yang kurang. Tak ada orang yang hidup dalam rumah tangga semuanya baik saja. Mesti adalah on off-nya itu ada. Tapi kata Siti Aisyah mengatakan, kamu tanya apa yang paling menakjubkan. Apa yang tak menakjubkan dalam kehidupan beliau? Yakni 10 tahun aku hidup, semua yang dilakukan menakjubkan. Bukan satu je, bukan nak cerita yang mana satu. Kata Siti Aisyah tentang Rasulullah SAW, sehingga ketika ditanya tentang akhlaknya, beliau menjawab, karena khuluquhu Al-Quran. Akhlaknya Nabi itu adalah Al-Quranul Karim. Itu ketika diceritakan tentang setelah kenabiannya. Jadi sebelum diangkat menjadi Nabi sudah luar biasa punya akhlak. Apatah lagi setelah diangkat menjadi Nabi. Kedua-dua keadaan itu disaksikan oleh Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha. Siti Khadijah mendapati Rasulullah ini dalam situasi yang paling sukar dilalui dalam hidupnya Rasulullah ketika berada di Mekah. Karena ketika berada di Madinah, Nabi itu sudah ada awan, sudah ada ansar, ada orang tolong beliau, ada orang yang melindungi beliau, ada orang yang backing beliau, ada orang-orang yang setia dan loyal dengan beliau. Tapi selama berada di Mekah, hanya beberapa orang sahaja yang menjaga Rasulullah. Abu Talib, pak saudaranya, dan Siti Khadijah yang ada di rumahnya. Selebihnya, anak-anak Nabi yang masih kecil semua. Yang laki-laki meninggal awal. Yang perempuan tak boleh buat apa-apa sebagai seorang perempuan. Jadi kehidupan yang dilalui oleh Siti Khadijah ini penuh dengan cabaran yang luar biasa. Setelah kenabian Nabi Muhammad SAW. Dan yang paling mencabar sekali adalah peristiwa ketika diboikot selama 3 tahun berada di Syekh Abi Talib. Siti Khadijah terus menemani Rasulullah SAW. Walaupun beliau bukan termasuk daripada orang yang diboikot, dia pun tidak mahu meninggalkan Rasulullah SAW tanpa pendamping yang selama ini ditemani oleh Siti Khadijah. Maka beliau pun bersedia rela dan reda untuk menemani Rasulullah SAW di Syekh Abi Talib, diboikot selama 3 tahun, sehinggalah tubuh badan beliau makin lemah dan sakit, yang pada akhirnya meninggal dunia pada saat pemboikotan yang dilakukan oleh orang-orang kafir Quraisy kepada Bani Hashim. Peristiwa itu menggambarkan kepada kita bagaimana seorang istri, bagaimana seorang ibu, dan bagaimana seorang orang yang berkorban untuk agama. Jadi memahami sosok Siti Khadijah, kepribadian Siti Khadijah, tidak hanya dilihat sebagai istri Nabi, tapi sebagai orang pertama
yang mengorbankan hartanya untuk Rasulullah, untuk agama ini. Orang pertama yang menjadi ma'wa, tempat untuk Nabi meluahkan segala permasalahan yang dilalui daripada gangguan orang-orang kafir Quraisy untuk mendapatkan ketenangannya itu daripada Siti Khadijah. Sehingga dan apa keturunan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah melalui Siti Khadijah, sehingga ketika dicemburui oleh Siti Aisyah karena Nabi selalu menyebut namanya, kata Siti Aisyah mengatakan, Allah sudah menggantikan untuk engkau yang lebih baik daripada Khadijah. Kata baginda Rasulullah, tidak, Allah tak gantikan aku yang lebih baik daripada Khadijah. Dia tolong aku ketika orang tak tolong aku. Dia percaya pada aku ketika orang tak percaya pada aku. Dia. Kata baginda Rasulullah SAW di hadapan Sayyidah Aisyah. Yang cerita semua itu Siti Aisyah sendiri. Jadi jujurnya Siti Aisyah yang menceritakan tentang kepribadian Siti Khadijah. Mana ada orang kalau mau menceritakan kalau orang ada lebih daripada satu istri, istrinya akan puji istri yang lain. Tak ada. Illa Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Kita tahu semua itu cerita Siti Aisyah yang menceritakan. Wallahi ma abdalani Allahu khairan minha. Demi Allah, Allah tak gantikan yang lebih baik untuk aku lebih daripada Siti Khadijah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya disebutkan adalah aku dianugerahkan zuriyah dan anak daripada dia. Inni ruziqtu hubbaha. Saya dianugerahkan oleh Allah cinta pada dia. Sehingga kecintaannya diingati oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta setelah wafatnya. Siti Khadijah setelah wafat masih diingati oleh Nabi. Kadang-kadang potong kambing, potong dagingnya bagi kepada kawan-kawan Siti Khadijah. Bila nampak kawan Siti Khadijah, ingat kepada Siti Khadijah. Wahakadha, bila lalu di mana-mana tempat, ingat Siti Khadijah. Ketika Fathu Makkah duduk di kawasan dekat dengan Hijjun. Hijjun itu tempat makamnya Siti Khadijah. Nabi pasang kemah di kawasan situ. Sentiasa diingati oleh Rasulullah SAW. Jadi oleh karena mengingati orang-orang yang baik ini yang mempunyai sejarah yang cukup gemilang pada masa itu dan berjasa kepada umat Islam, diingati selalu oleh Nabi, layaklah kita juga mengingatinya walaupun dengan sebatas mengulang kaji atau mengingati biografi ringkas tentang Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha untuk kita mengambil ibrah dari perjuangannya, sabarnya, tabahnya, setianya, ikhlasnya, segala-galanya yang perlu kita ambil sebagai laki-laki. Lebih lagi kalau dia perempuan, mengambil contoh bagaimana beliau menjadi istri kepada Nabi SAW. Wahakadha, supaya ada manfaat kita dalam mengingati kisah-kisah dan sejarah-sejarah silam. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Wa dzakirhum bi ayyamillah inna fi dzalika laayatin likulli sabarin syukur. Padahal kita baca qasidah tadi hanya mengingatkan kepada peristiwa di mana wafatnya Siti Khadijah juga berlaku di bulan Ramadan al-Mubarak. Insyaallah mudah-mudahan Allah SWT fil hadis mengatakan kepada Rasulullah, baginda Rasulullah mengatakan kepada Siti Khadijah, katanya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menyediakan untuk Khadijah rumah di surga yang tak bising, yang sudah dibuat dari intan permata, tidak ada bising, yakni penuh dengan sifat-sifat yang baik. Beliau adalah orang yang mendapat salam dari Allah Subhanahu wa taala, mendapat salam daripada Jibril alaihissalam. Cukup itu sudah menjadi satu keagungan yang luar biasa pada Siti Khadijah, mendapat salam dari Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang tak teruja mendapat salam dari Allah Subhanahu wa taala? Beliau mendapat salam bukan tak ada sebab, mendapat salam karena perjuangannya untuk Nabi. Karena pengorbanannya untuk Nabi. Ini Nabi kan orang spesial di mata Allah. Yang berjuang untuk Nabi akan dapat spesial juga. Jadi kuncinya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita adalah orang-orang yang juga dapat berkorban untuk Rasulullah
berpegang kepada agamanya, sunnahnya, jangan tinggal loyalnya dengan Rasulullah, mengkaji sirahnya, penghayatan dalam kehidupannya, jujur dengan tunjuk ajarnya, sehingga termasuk daripada golongan orang-orang yang dianugerahkan oleh Allah ma'iyyatahu fid dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin.